Тотынып бар кызым. Вау! Матур. Атай, кара әле. Күрәм. Атай, кара. Әйе, күрәм. Бик матур ат. Юк, һин карамайһың. Кара. Атай һуң, атай. Гафу итегез, һез мине гафу итегез, ләкин һезнең кызыгыз һезгә нидер әйтергә теләй шикелле. Һез беләһегезме, минең кыз һәр вакыт нидер һөйләй. Был һезгә проблема булырга тиеш түгел. Һеҙҙең ҡыҙ беҙгә ҡамасаулай. Бала һөйләшмәй тора алмай. Әйтеп тормайым инде. Балаларҙы һәм үҫмерҙәрҙе тәрбиәләү теорияһы буйынса, был хәл бөгөнгө уҡытыу системаһының көрсөккә килеп терәлгәнен күрһәтә тип уйлайым. Һәм уның үҙен аҡламауын. Бөгөнгө уҡытыуҙың етешһеҙлектәре йәш быуында күренә лә инде. Атай? Был ҡыҙыҡайға ҡарағыҙ әле. Ул проблема була аламы ни? Һеҙ ысынлап та минең ҡыҙым ни әйтергә теләгәнен ишеткегеҙ киләме? Был хәл яҡшылыҡ менән бөтмәйәсәк, мин киҫәтте тиерһегеҙ. Я, ҡыҙым. Ни әйтергә теләгәйнең? Ягеҙ, ни эшләргә тейеш инде мин хәҙер? Мин киҫәткәйнем. Беҙ уны шул хәтлемдә тәрбиәһеҙҙер тип уйламағайныҡ. Етер, был минең балам түгел. Берәй нәмә эшләгеҙ, был тәртипһеҙлекте бөтөрөргә кәрәк. Бер аҙ бәхәсләшеп алдыҡ булып сыҡты. Һәйбәт тәрбиәләгәнһегеҙ. Атай, пони менән ни эшләйбеҙ? Әсәйең риза булмай. Ҡайҙан беләһең? Ул пони яратмай. Ҡайҙан беләһең? Сөнки... Ни өсөн? Беләһеңме, ҡыҙым? Пониҙар бәләкәй балаларҙы ашай. Булһын. Мин 3 баланы таптым, өсәүҙе. Нимә һөйләгәнемде беләм. Ләкин был ғына аз. Ғәфү итегеҙ, һеҙ һөйләшкәнгә мин баланы ишетмәйем. Бик яҡшы бераз сабыр булырға кәрәк. Бөтә ирҙәр ҙә бер сыбыҡтан ҡыуылған. Ул бахыр бәләкәй ҡатын бөтөнләй кешегә әйләнде. Етер һеҙгә. Кемдер һөйләшеүҙән баш тарта икән? Мин бында ни эшләйем тигән һорау туа. 3 бала тапҡанда үҙен донъя кендеге итеп хис итә ошо ҡатын. Ошомы? Ошо. Туҡта, ҡыҙым. Мин һеҙҙең менән һөйләшәм, ләкин һеҙ мине аңламайһығыҙ тип уйлайым. Һеҙ Дальтоны уҡынығыҙмы? Иерархия процессы хәл иткес роль уйнай. Дальтоғыҙҙы нимә эшләтергә кәрәк инем һеҙгә? Минең китап. Минең китап. Туҡтағыҙ. Бөтәгеҙ лә үҙегеҙҙе ябығыҙ нигеҙ тығылһын. Был ысынсылап та яҡшылыҡ менән бөтмәне. Ғәфү итегеҙ, ғәйеплемен. Бына йөрөгөҙҙө төҙәтәйем әле. Һеҙгә берәй ярҙам кәрәкме? Мин һеҙгә ярҙам итә аламмы? Атай? Юҡ! Яңһүрәтте Bashkortization YouTube каналы өсөн Лилия Мусина тәржемә итте. Тексты уҡыналар: Илюзә Харасова, Филүзә Харасова, Хасан Усманов. Bashkortization проектының етәксеһе Шамил Амангилдин.
Әсәй, әйе тине. Ие, кызым.